Теде мейле Азорось кочкась сизьгемень лия тонавтницят ды кучинзе сынст кавтонь-кавтонь эсензэ эйстэ седе икеле эрьва кодамо ошка ды велева, ков сонсь пурнась молеме. Сон мерсь сынест: Сюрось чачсь ламо, ансяк нуицятнеде аламо. Секскак энялдодо нуемань Азоронть икеле, кучозо эсензэ паксяв седе ламо важодицят. Азёдо, ванодо, мон кучан эйсэнк, кода вирезтнэнь верьгиз юткс. Илядо сае килангов мезеяк, ярмакткак, кансткак, омбоцт карсемапельтькак. Ды киява молемстэ илядо лотксе ки мартояк шумбракстнеме. Зярдо соватадо киньгак кудос, васняяк шумбракстнемстэ арседе эрицятненень сэтьме лув. Бути те кудосонть эри ломань, кона анок эрямс сэтьме лувсо, сестэ тынк сэтьме лувось кадови сонзэ марто. Бути эри тосо аволь истямо ломань, сестэ тынк сэтьме лувось велявты мекев эстенк. Эрядо те кудосонть, ярсадо ды симиде, весемеде, мезде тынк тосо иляст каваня. Эдь важодицянтень пандыть важодеманзо кисэ. Кудосто кудос илядо яксе. Зярдо тынь соватадо ошс ды тынк тосо вастадызь, ярсадо теде, мезде эйсэнк каванить. Шумбралгавтадо сэредицятнень, конат тосо улить, ды ёвтнеде весенень, Пазонь Инязорксчись сась тынк малав. Бути соватадо кодамояк ошов, ды тынк тосо а васттадызь, лисиде сонзэ кужотнес ды ютамсто кортадо: Минь сорновтсынек пильгестэнек тынк ошонь пулентькак, кадовозо сон эсенк марто. Ялатеке содадо, Пазонь Инязорксчись сась тынк малав. Мерян тенк, Пазонь судонь чистэнть натой Содомонь эрицятненень ули седе шождыне се ошонь эрицятнень коряс. Зыян теть, Хоразин ош! Зыян теть, Бетсаида ош! Бути тамашатнень, конатне тыненк невтезельть, неевлизь Тир ды Сидон оштнэнь эрицятне, сынь пежетест янксемань невтемакс умок оршавольть ризнэмань оршамот ды аштевельть озадо кулов лангсо. Секскак тынденк шождыне карми улеме судямонь чистэнть Тирэнь ды Сидононь эрицятненень. Ды тонгак, Капернаум ош, менель видьс кепедевезь, тоначинь потмакстомо отьмас ёртозь улят. Се, кие кунсолы тынк, кунсолы моньгак. Ды кие тынк каршо моли, се моли монь каршояк. Содадо, кие монь каршо моли, се моли монь кучицянь каршояк. Сизьгемень тонавтницятне мекев састь Иисуснэнь, кенярдозь кортасть: Азоро, мик идемевстнеяк теить минек мереманть коряс. Зярдо минь кармавтано сынст, тонь лементь кундазь. Иисус каршост кортась: Мон неия, кода Сатанась ёндолкс прась менель лангсто. Истя мон максынь тыненк вий пильгесэ тапамс гуйтнень, скорпионтнэнь, ды максынь азорксчи душманонь весе виенть лангсо. Секскак кодамояк зыян тыненк а ули тень кисэ. Ансяк аволь сенень кенярдодо, мекс аванькс оймеялтнэ тынк кунсолыть. Кенярдодо вана тенень, тынк леменк сёрмадозь менель лангсо. Те шкастонть Иисус кенярдозевсь оймеялтсо ды мерсь: Ёвтан теть сюкпря, Тетяй, менелень ды масторонь Азоро! Сюкпря теть сень кисэ, мекс тон сёпить нень превейтнеде ды ёроктнеде, ды панжить сетненень, конат прок вишка эйкакшт. Алкукс, Тетяй, истямо ульнесь тонь паро мелесь. Иисус велявтсь тонавтницянзо ёнов ды ёвтась: Тетям максызе весементь Монь кедь алов, ды ансяк Сон ськамонзо алкукс содасы Эсь Цёранзо. Тетянтькак содасы ансяк Цёрась, ды сеть, конатненень Цёранть мелезэ панжомс сонзэ. Мейле Иисус велявтсь эсензэ тонавтницятнень ёнов ды пшкадсь ансяк сынест. Уцяскавт сельметне, конат неить сень, мезе нетядо тынь. Эдь кортан тыненк, ламо пазмарицянь ды инязоронь ульнесть мелест неемс сень, мезе тынь нетядо. Ансяк эзизь нее, ды марямс сень, мезе тынь марятадо, ансяк эзизь маря. Вейкесь койс тонавтницятнестэ лиссь икелев. Снартневтиксэлизе, варчавтниксэлизе Иисусонь ды секскак кевкстизе: Тонавтыця, мезе монень теемс пингеде пингень эрямос совамга? Иисус каршонзо мерсь: Койсэнть мезе сёрмадозь? Мезе тон тосо ловнат? Тонась каршонзо мерсь: Вечкть Азоронть эсь Пазот, весе седейсэть, весе оймсэть, весе вийсэть, весе превсэть-содавксот. Вечкть малавиксэть, кода эсь прят. Иисус мерсь тензэ: Видестэ тон кортыть. Тейть истя ды соват эрямос. Ялатеке койс тонавтыцясь невтексылизе эсь прянзо виде оймекс ды кевкстизе Иисусонь: Кие эно монь малавиксэм? Тень каршо Иисус ёвтась тензэ: Ве ломань ютась Ерусалимстэ Ерихонов. Молемстэ каявсть лангозонзо нельгицят, сынь нельгизь сонзэ кедстэ весементь, мик оршамо пелензэяк, тапсизь сонзэ, ды пельскулозекс кадызь, сынсь жо тусть. Лиссь истя, те кияванть савсь ютамс вейке попнэнь. Сон неизе пайстомонть ды кинь омбоце ёнга ютась ваксканзо. Истя тейсь Левинсеськак. Те таркантень пачкодезь, сон неизе пайстомонть, ды истя жо кинь омбоце ёнга ютась ваксканзо. Савсь ютамс те кияванть Самариянь вейке эрицянтеньгак. Зярдо сон пачкодсь се таркантень ды неизе пиштяканть, нейке ризнэзевсь седеезэ. Сон мольсь ваксозонзо, аржонзо винасо ды ойсэ ваднинзе, тапаринзе. Мейле озавтызе эсензэ осёлонзо лангс, ускизе инжень кудос ды тосо якась мельганзо. Омбоце чистэнть, туемстэ, сон таргась кавто динарт, максынзе инжень кудонь азоронтень ды мерсь тензэ: Якак мельганзо, ды ютавтындерят седе ламо ярмакт, мон мекев самсто максынь теть. Кие неть колмотнестэ ульнесь тонь койсэ алкуксонь малавиксэкс пиштякантень, кона понгонесь нельгицятненень? Койстонавтыцясь мерсь каршонзо: Се, конась путсь тензэ седеймарямо. Сестэ Иисус мерсь тензэ: Азё, ды тонгак истя тейнек. Седе тов ютамсто Иисус тонавтницянзо марто пачкодсь вейке велес. Тосо тердизе сонзэ инжекс эсензэ кудос ава, конань лемезэ Марта. Сонзэ ульнесь сазорозо, Мария. Мария озась Иисусонь пильге пес ды кунсолось сень, мезде сон кортась. Марта капшазь анокстась покш каванямо инжетнень туртов. Сон аламос лоткась Иисусонь ваксс ды кевкстизе сонзэ: Азоро, нать тонеть ялатеке, мекс монь сазором ськамом кадымим весе тевтнень тееме? Сестэ мерть тензэ, кадык лезды монень. Иисус мерсь каршонзо: Марта, Марта, тон ламодо мелявтат ды майсят. Эрявиксэсь ансяк вейке. Мария кочкизе эстензэ сех паро таликанть, конась а саеви кедьстэнзэ киненьгак.